Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kaning jipona tenke prapjin pen construction sai aphan 1.000 mate isi tokbor 5 megawatt solar power project aphan Karbiang long biponpo la pen det lote Dibrugarh district along ta foundation stone asai aphan 25 megawatt solar power project claim ponpo la pen Assam Power Generation Corporation and Oil India Limited pen 115 crores 15 million atangka pen electricity asai aphan 2025 mate suri hinir engkora pho aningkan ka patang eja aphan kaningje padupon Lasonse Assam angkangalong kidamtang ningkan suri hinira engkora hini pen suri hinira engkora ke thomaning kana hud penangana district along scheme kedeng tang asai ketangte an ka patang labje aphan claim pon Lapen Assam Chief Minister Pherangkya Mai Kang Yahud Kaningje Pona Tenke Karbiang Long construction asai aphan 1.000 mate isi tokbor 5 megawatt solar power project prapjin pen biponpo Lapen detlote Dibrugarh district along ta foundation stone asai aphan 25 megawatt solar power project claim ponpo Lapen Assam Power Generation Corporation and Oil India Limited pen 115 crores 50 million atangka pen electricity asai aphan surihini rengkoi rapho made 2025 aningkan kapatang eja aphan ningjepon Lapen kedamtang ahut namru public meeting along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaningjepon thuke ha surihini ra engkoi ra isipen engkoi ra hini aningkan ahut foundation stone asai kedeng pontang asai do an setame non nangkele je aningkan mate ningkan surihini ra engkoi ra pho anke patang pon et puputa ningjepon News Report Karbiang Live